Lagip. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay idrama ita, ket naggapo kani pagayam Alvin, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Manong Dan. Nakapaituludak iti surat ko Manong Dan, gaputa kayat kumit nga i-share ti kapadasak, ket namnamaek a makaipaay adal kadagiti avid listener dito YouTube channel yo Dan Marts. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti surat nga impatulod ni pagayam Alvin. Dito'y drama tayo. Lagip. Anya ka matan, Gemma. Kanayon latan na kasta. Ha? Anya ka di ti pagpungpung tutam, Alvin? Damagang pa lang niya ti pagpungpung totak. Kanayon latan nga awan oras mo kanyak. Anya? Dayta ti makagapo na apay nga agong ungot ka? Unay kan? Saan mat atay awan ti oras ko kan ka? Medyo busy aklang ka nagiti napalpalabas nga aldaw gapo iti trabaho. Anya? Ngam saan akayat asawon dayta nga awan oras ko kan ka? Maawatan na kuma. Amom mat amasakit ti inak ita ije probinsya. Masapul amang gatang may amin dagiti agas na. Isung agov overtime mak ta isupay apang nayon iti sweldo. Ala, no kastamat la ka nayon. Nasaysaya at laangan no agbrektan. Anya? Kaya't mo asawan? Saan mo amaawatan ti sitwasyon ko ita? Makaawatak. Ngam saan kumamot ka nayon? Agbrek talangan, Gemma. Makadlawak man anak ko. Kasla manumeten abulan tinapalabas, manipod din naudi nga imayan ni Gemma dito'y balay. Ha? Mailiwak paikit din ken kuana. Ibagam mama, tao may sumarungkar. Awanan na lang. Nag-break kami. Anya? Diyak kaya ti ugali na. Isa siya ako na mismo tinagko na nga ag-break kami langan. Mabitlaan. Taapay. Anya kumatisaan mo akayat iti ugali na. Nasingpet mo ni Gemma. Nagagat. Awan makunakkan kuana. Narespeto pa'y. Wala nang. Nasingpet no nasingpet. Ngam ti diyak kayat kan ko na. Awan oras na kanyak. Ha? In-break ko na. Husto lang tinaramid ko. Tapno may pamaysana ti oras na. Kan atensyon na iti trabaho na. Diyak kayat ti babae akas kan ko na. Saan ko amarik na nga adda kaayan-ayat ko. Gapo iti aramid na. Apay ngay may kapailang nito balay, Gemma. Alvin, pangasim ko matagsarita ta itinasayaan. Saan kumamat akas ta? Anya? Kunaklakit din apungtot mo lang, dayjay. Kat maawan tumat lang. Ang talagamot ngayong paypaysom. Mabalin ka di, lipatin na kon. Anya? Addan sa bali akayan-ayat ko. Isa apang nga asim talipatin na kuman. Kasjay laang kalakakan ka nga isukat na. Anya ka di tinagkurangakan ka. Inaramid ko amin akabalak. Impay ko mati panagayat kan pamatag arumbang kuma. Ngam apay. Awalan tinas ka na pagsaritan ta, Gemma. Kas itinakunak. Addan sa bali akayan-ayat ko. Isa pang nga asim, sardingan na kuman. Nagnag ko amin, dagiti nagsaritaan yu ka ni Gemma, anak ko. Ha? Apay, pudno ka di tinangag ko nga imbagam ken kuana. Asin, o ti ibagbagam akaayan-ayat mo ita. Pudno na itananang. Addan sa bali akayan-ayat ko. Iso ni Angeline. Anya? Naimbag pa ni Angeline, tada oras na kanyak. Sana kas ka ni Gemma. Kanayon abisi iti anyala dita. Ay, unay kan anak ko. Kastalaang kalaka para ken katipan nang isukat mo ken ni Gemma. Nauma akon ken kuana nanang. Apay, dayta nga Angeline anang isukatam ken kuana. Nabayagan nga mamaom. Saan matkat di? Napit kami pa yan nagamam mo. Ngam masiguradok ang naragragsakak iti ayan ayat mi ngam iti dayja at Gemma. Anya? Ay,
Jak amo no anya ti sawaken ka Alvin. No arigan. Kaslain sukat mo ti balitok. Nanang, saan kay kumangagsaw iti kasta? Saan nyo pa'y anaam-am mo ni Angeline? Masiguradok, ano maam-am mo yo? Magustuhan nyo mo ti ugali na. Nasabat ko ni Jima ije kalsada. Agsangsangit may tading ko. Ha? Apay, talaga nga imbrik mo. Sayang ni Jima. Nagsingput pa'y may. Nasingpot ni Gemma, Manong. Ngam saan siguro nga iso tigasat ko? Anya, Nag-break kami. Kaya't nga ornosan mi pa'y ti amin, ngam nagkadkadak. nagkudkud ka. Gaputadan ng isukatamken ko na. Kasta ka day. Saan mo takasta, Manong? Kita ma. Saan ka kumamit ang padalos-dalos iti desisyon mo? Nabayag nga gayan ayat kayon ka ni Jima. Tawanan tinapalabas. Awan mo timadi ang makita miking kwa na. Gaputan na singpay. Nagagay kun nanakam. Ngam apaya kasta. No ti parikot mo ket ti oras na kin ka. Par nakaawat laang ti kurang kin ka. Maawatam kumamot ah. Basta, saan kon nga ay ayatan ni Gemma? Day talang, Manong. Kitalaan o dahi tati ko na. Awan maaramidan may. Sapay la ko mga rod. Tawan taw ti pagbabawiyam iti udi na. Kayat mo asawan. Yam amunak matan itinaganak mo, Alvin. Ken ibagata ka din kadakwada nga agdadagsen akon. Wan Angeline, yam amukan kadakwada. Kan ibagata matan ti pudno. Sigurado ang maragsakan ni Nanang no maamuan na amaadaanan iti apo ko. Kano ti aldaw nga awan aramidam? Inton bigat. Katwa na, umayak to nga ron iji dagos mo inton bigat. Sukurin ka. Sure, Alvin. Anya nga oras nga umay ka? Alas 8 iti bigat. Tapno nawaya ti oras mo ang makisarsarita iti inak. O sige, masapa ak nga agsagana inton bigat. Anya, masikugkan ko na ang balasang ko. Wen nana, ay kat nanang, kunam kanya ko na, tayson tumatlaan titurong na balasang ko. Ay, wen nanang, kat, anya nga ron ti plano yo ita, Alben. Ti plano kita, oray pumanawan ni Angeline iji dagos na. Dito ilatan balay nga agnaed. Ha? Ita adwa bulan pa lang ti tiyan na, kan kabalan na pa yung agtrabaho pa lang. Ngam no santon, dito ilatan balay. Ay katuan na anak ko. Narigat mait no pagtrabahuam kat masikog nga round. Uwan na nang. Kat, inton ano nga rod ngay apumanaw ijadagus na. Iti kapitan na panawan na nang. Dito yan balay nga agnaed, tapno maaywanak ana imbag iti panagsikog na. Nasayaat, nasabat ka, Alvin, kaanakan. Ha? Madamag kumanlaeng? Apay, asino ti masikaw ga nalabsak iti paraangan ti balayaw iti na minsan nga aldaw. Iso ka di dahil dyan, ti asawa ni Manong mo Roger. Na kayo matanggal. Saan? Ni Angeline dahil dyan, tiyagbalin tong asawak. Agkalay sa kamin to, kalpasan ti panagpas ngay na. Anya nga asawam ngay bagbagam. Kulaklakid din no Gemma ti ikalay sam. Nabayagan na nag-break kami, Uncle. Anya? Ay, saan nakman nga angawan na kasta kaanakan? Sa anak nga gang angaw, Uncle. Ibagbagak ti pudno. Anya? Okay, taga-ano ngay nga ron na niya nga Angeline. Ijay Nueva Ecija ti probinsyada, Uncle. Ngam dito syudad nga agtrabaho. Iso dito'y kami imutan anagam-am mo. Kasta ka day? Ay, kunaklakit din no ni Gemma ti maasawam. Saan mo't gayam? Nagsayangan kaanakan. Sana sayang, Uncle. Tano ka sano kasingpot ni Gemma. Doble mo't iti kinasingpot ni Angeline. Anyamutin ti kayan ayat mo, Alvin. Ha? Masikog, ngam nagpigsang agsigarilyo. Kaslasan na pampanunutin na maapiktaran ti sigog na. Ha?
Itay aldaw, nagmaya ti payubyub na di tarwar. Kinasarita ni nanang, imbaga na ano mabalain, kat isardeng na kumah ti panagsigarilyo na. Ngamay na, sinungbatan na mo ti ni nanang iti saan anasayat. Anya? Saan pa'y unay anabayag ti panagyan na dito'y balay? Ngamnay, rumrumwar mo ti saan anasayat nga ugali na. Ay, bagbagam ti kayan ayat mo ah. Jak to pa'y sungbatan ni nanang iti pabugtak. Isuntoki day. Kasta ka di, Manong. Ala, kasaritak niya Angeline inton madamdama. Nay, rabiin, ngamawampay ni Angeline, anak ko. Ngarod na anang. Madanagan akpaykit din. Diyak kami makontak ti cellphone na. Ay sos, napanandangay nga taan. Nay, isunsamat ti sumungsungad na nang. Rabi, nakariin kayo pailaan? Anya? Anya ka din day tangar aramidem, Angeline. Abay, anya ti parikot mo kanya, ha? Pang-asim ko ma. Masikog ka. Sardengam kumamatan ti panagin inom mo iti arak. Liklikam kumapailaang nagtibarkadam. Panunutam kumamat ti salon at ti agbaling nga anak ta. Naggadukit nga ibagbagamon. Ay, mabit lang balasang ko. Saan mo kumabot at agidaksan ti ibagbaga ni Albain? Pagsaya atam, ken pagsaya atan yung nga aginaday ta. May saka matabakbaketan. Nagado nga ibagbagam. Nakmanlangan maturong. Anya ka matan, Angeline. Masikog ka. Nga mairusok mo ti mapanitibar nga umininom iti arak akaduam lagi ti kabarkadam. Gapo lang iti bartek mo. Maaramid mo pa'y asong batan ni nanang iti saan na nasayaat. Saan ka man asumanao si ka Alvin? Bigbigat nga masao ka asao? Say salbag kit de. Anya? Iti ka ano man? Saan dak amay suro? Amok ti aramidak kunak manan. No naumakan kanyak, ibagamlaang. Nalakaklaang akasarsarita. Saan kumamot akasta? Pagsaya atam mo ti ibagbagak kan ti agbalinto nga anak ta ti pampanunutag. Kasanon tulangan ti salunat na. No itapay lang nga masikog ka kat napigsakan nga agsigarilyo kan aginom iti arak. Anya kamutan? Kita amot basit ah. Marangrangak iti panagsasaom si ka Alvin. Pangaasim man ta pumanaw ka dito'y silid. Tama nga no anya pa iti maaramid ko kan ka. Anya nga ita, kasta una ya parikot ti impay naking ka, Alvin. Jakon amo ti aramidak manong. Aday ta, karmam day taan. Anya? No kasano kasakit itirik na ti impay mo kan ni Jema. Kasta mo'y nagsubsubli itaking ka, nakarkaro pa'y. Manong, Imbrik mo ni Jema, gapulang iti kinakurang mo iti panakaawat. Awan time naking ka, kunamiday. Naimbag kumamod no awan time naking ka. Ken adasaan anasaya at pagbisbisyan na. Ngamsaan mo'y, gaputa trabaho mo'y ti makagapo. No kasano ti kinasingpit ni Jema. Iso mo'y ti kinatarantado na day tanang isukatam kingkwana. Bimababaiyan na naglaingag sigarilyo. Ken aginom iti arak. ha? Ita, tasaan kayo pa nagkalaysa. Agpanunot ka kumana imbag, Alvin. Panunutab no iso ka iti babaya kayat mo ang makadwa iti tungpal biyag. Anya ti kahit asawan tinabasak iti cellphone mo. Ah? Anya day ta? Maadaan tan iti anak. Ngam apay ang makichat-chat ka pa lang iti ex mo. Kat? Apay? Anya ko matiparikot mo, ha? Diyak kaya tagbalin nga ulbud, Alvin, ha? Aging ga ita, ay ayatag pailaang ni Kevin tapno ang mom. Ala, sige! Tungpaan nak aging gat kayat mo. Total, isumat day ta ti paglayngam. Awanan kay tibain. Kalpasan ti amin, kastakit din ti bagam kanyak. Awan maaramidam no iso pailaang ti ay ayatag. Tapno ang mom anya. Nagsaritaan mi, akalpasan ti panagpas ngay ko. Ibatik kan ka ti anak ta. Tagsinublian kami kan ni Kevin. Anya? Iso ti kayat ko ang makadwa iti tungpal biyag. Saan asika? Ay, nayan ayaday ta nga Angeline. Nanang,
Jak ambaw, no anya klase ti panagpampanunot ti adaken ko ana. Mariribo ka nak unay ita nanang. Nanguruna idi imbaga na nga ibati nanto kanyak ti agbalin nga anak mi. Nasaysaya atin dayta, ngam ti ipanaw na katiyadayunaken ka. Ad-ada saan ka makatal na iti kapapanunot no bilang laeng. Makapasen na ay nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Isumat ti kinayat mo dayta. Namukla ko maakas di gayam ti ugali ni Angeline. Saan ko la kuman nga insukat ken kuana ni Gemma? Anya, itapay ang mapanunot mo dayta. Ay, adda ditaan anak ko. Iso asang worm. No kuna na nga iba atin akin ka ti anak yo. Amala, sana bale. Napigsa akpay mat nga agawir iti apokok no bilang laeng. Alvin? Oh, si kamot gayam dayta. Saan kamotan ang nairupaan? Ha? Gemma? Wan, siya karon. Isu ka ti daytan ti putot mo? Ha? Wan, iso dahil titiputot ko. Ni Tita Gemma, anak ko. Hello, tita. Hi, baby girl. Nag-cute mo tan ti putot mo? Ti ina na ngay. Apay, saan nyo akadwa? Kwa? Napayagan nga awan damag mi ka ni Angeline. Isa manipod na yanak ni Farah aging gaita. Saan na pa yan nakita ti inana? Anya? Ni nanang tinagbalin nga ina ti anak ko. Ay, kasta gayam tinapasamak, manipod na awan ti communication ta. Kung naklakit din ano nagbalin ang naragsak ti biyag mo, manipod imbreak na. Saan, Gemma? Aklo na, adak kalabidot ti panay-break ko idikan ka. Kasta una niya pa nagbabawik. Ngam, awanan na aramidak. Anya ngay nga rod. Isu siguro ti gasat ta. Kat ala Padakalam day ta anak yo iti nasayaat. Nga oray si kan ti ama kan inana. Sapay lakuma, ta masarakam to tinapudno nga ayat. Aparakan ka. Manipod idin manungdan, saan akon anaki ayan ayat pay. Impamaysak lang ti oras ken atensyon ko iti anak ko. Alakastan, ket agyamanak, to'y pagayam mo, Alvin. Pagayam Alvin, thank you so much for sending us the story of your life. Kasta talaga tibiyag, at dadag iti pasamak adumteng, asaan tayo anam namaen. Ngam isomot ti makaibati iti adal kada tayo. Benong papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti surat ni Pagayam Alvin, dito'y drama tayo, Lagi. Inyornos kanin surat ni Donabel Aran, isagsagot kada kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.